Ырӑ кун пултӑр. Эпӗ Волкова Полина ятлӑ. Эпӗ Шупашкарта тӑваттӑмӗш гимназире иккӗмӗш класра вӗренетӗп. Илья Тукташ. Хӗллехи илем. Вӑш, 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 ай ҫил вӗрет. Каш, каш, каш вӑрман кашлать. Шап-шур сухаллӑ Хӗл Мучи питрен куҫран ай хыпашлать. Ух! Ҫил ачисем сиккипеле кӗртсем тӑрӑх чупкалаҫҫӗ. Мӗн пур хӑрӑк туратсене турта-турта хуҫкалаҫҫӗ. Шарт! Армак-чармак ватӑ юман шухӑ ҫилпе ай тавлашать, чӗрип-чӗрип чӗриклетсе аллисемпе сулкалашать. Ух! Тулли уйӑх пелӗт ҫине хуллен-хуллен шӑса тухать, лӑпкӑ-лӑпкӑ ялсем ҫине ылтӑн-кӗмӗл пӗрчи.